Redmi Note 8 Pro gaming test ka·gen. About-ko nikjengjokne. My device ia nikna gita man·enga mo. Redmi Note 8 Pro, 6 GB RAM, dakemina 64 GB ROM donga. Iako anga Free Fire gaming test ka·e mesokatgen ne. Iako gaming test ka·na gita man·enga. Na·songna kal·e mesokatgen. Clash Squad dakataigenok. High mabakoba on ka·a. Gimikkon on ka·a, high FPS-ba on, shadow on, very bright-koba on. Ia anga phone gital ong·emna control mele ku·jaenga. Oh! Nibo indakpile smooth ong·a, graphics-ba namen man·a, na·song game kal·na ra·na sikenchimode Note 8 Pro-ko ra·na gita man·gen. Iani processor-de MediaTek Helio G90T Snapdragon processor ong·ja, indiba na·song iano heating issue-ko on·titi nikna gita man·gen. Dikdiksakalani mamung ong·jawa, indiba na·song load-de ka·jokna heating issue on·titi nikna gita man·gen. No, sitokchokko niama. Iano kal·na gita on·aigen, mamung disturb ong·gija. Ekdom smooth ong·a. Saksade kamatjok. Ia control mele ku·jaemna maiba dake nikenga, kal·na. Gasle gital sajokna. Oh! Ibo indakpile smooth ong·a, kal·na suk ong·a. Na·song kal·na sikenchimode ra·na gita man·gen. Long and smooth ong·a. Gital ong·mani settings taria mele ku·jaenga, ine su kal·na suk ong·jaenga. Da·o ja·mano basakba name kal·e mesokataigenok. Ba, sining jademo. Oh, sakbri mancha guatjok. Oh, man·ataha batchibani. Sitaijok ripengrang. Kal·na changchangade, se jingjing. Kal·na changko mesokna gaming test ka·jaha, indiba na·songna ia phone-ni gaming performance-ko mesokna gita anga ia gaming test-ko ka·aha. Uni gimin kal·na changa changjako jepanabe. Mo. Na·songna ian aganatenga. Angni kal·na changa changjako mesokatnade iako kal·e mesokatjaenga. Na·songna ia phone lag ong·a ong·ja, kal·na smooth ong·a ong·ja, una anga ia phone-ko gaming test ka·e mesokatenga mo. Na·song ia phone game kal·genchimode na·song changsita angtenga. Smooth ong·e kal·na gita man·aigen, mamung lag ong·anirangko nikna gita man·ja mo. Na·song video-ko niana mitela. Share, like, subscribe ka·na gita gualnabe.